Joto tinini oro manjak phainai press media rokno. Tini 18 tarik March 2025, chini H Ompi Nagar District Council constituency ni totha Bidhan Sabha khe 41 Ompi Nagar Bidhan Sabha kendro khopjago. Chini Suchima amchaio 16 poribarni 43 voter kubuni bodol yakarwi totha Madal Koinani bodol TPF, IPFT, CPIM, BJP yakarwi 43 voter chini Tipra Motha o chwng bai baksa joining khaikha. Hohom dodomni bisingtwi chwng borno tini yachagwi nakha. O pandao manjak phaikha chini Ompi Political Block Committee ni President totha chini kaka Sanjay Jamatia, senior most leader o amchaini ancholik dolni bwchwlwi sarnairok totha chini kaka Soronhori Jamatia, omo hai khe chini YTF ni Block President Deborsi Jamatia, chini TWF ni netri Anando Sochi Jamatia, omo hai khe o amchaini chini leader Juto Podo Jamatia, chini Saroti Jamatia, Tongthok Jamatia, Kartik Jamatia, borokni netritwe tini o voter rok chwng bai baksa phai gwdal phaikha, kajei chwng jotono borokno kha bai khu bai lamsogo, belai belai kheno hambai yapharo. Tai agami dino chwng kaham kheno sai mankha je o amchaio jeswk phano oinano bodol o jaga oroi poroi khaina bagwi phai tongthung. Srai srai chwng sai mankha, message ektano chini bubagra ni je naharmung, chini bubagra ni je uansukmung, obono success wngnai. Bubagrani naharmungo kebo kebengwi manglak. Tini o amchaini khoroksa phano voterno lama koro riwi twlangwi manglak, obono ekta chwng o amchaio kaisa message mankha. Kajei chini party totha chini dophani samung totha chini bubagrani je naharmung chwng daktino mana thang tongo, Tipra Accord chwng daktino mannai. Ebong chini party taibo kwrak wngwi bwskangni agami dino taibo chwng kwrak khai chini Tiprasani manthai soktaino twi chwng andolon khaitani chini bukhuk Tiprasarokni contribution chwng nukna thang tongo. Chwng sate sate obo sana muchugo, tinini o pandani bisingtwi rok phai oro uposthit wngjak agami 29 tarik March 2025 Udaipur Nokhlao totha chini Gumoti district level ni kaisa kotorma luku kuthum panda khlaina thang tongo. O panda bo haino o amchaini lukurok wngya hinphano satta bus gari borok phainai hinwi kok rikha. Kajei protek chini district level ni kuna kanache joto amchai tongnai rokno bo ang koinai jotono phai manjak phaidi. Wngya hinphano chwng 30 theke 35 hajar borok chwng kuthumwi kaisa district level ni chwng luku kotor kuthum panda chwng khlainai. Hambai.